Joto no sal kaham. Taoh chini graduation program rao pailai droi ong ha, abo dei khe, graduation program pai ye sahka wo ang phaisa ye tong ha, abo dei khe, tini yo chung graduation rao lalai phi ye, abo dei khe somoi kaham rao khe mailai phi ya. Hing khe, tini yo BTh pore ye, abo dei khe BTh baoh panda wo le koi paiphi ra no Isor ni asirbad bai khe, buskang ni baoh panda naihoih naima, Isor ni samung tre ha to naima ni baoh panda ta naima jora rao, mailai phi tong ha. Hing khe, lekha poremo rao le, tini yo chung school wo pore tong phuh wo le, tini yo assignment bai hing khe tre tre gbangma samung hing khe examination baoh panda wo chung poremo ni baoh panda wo abo dei khe deeply khe ye chung hahthu ye abo dei khe gbangma rao mchi ye abo dei khe snung naima rao chini life wo ong ya. Je chini thing yo je study yo subject wo tongmo no se chung pore abo dei khe se chung ma tongmo ni baoh panda wo. Arpho ang nrao joto no kchaih mchumo le, tini yo chung betha khe ye, tini yo chung school ni pore thaohpaimo ni yakgu se chung tre pore kuah naima, tre saohthaih kuah naima, tre deeply khe chung hahthu ye pore naima rao pho betha khe nangmo ni baoh panda wo nrao joto no pho kchaih chu. Ar mi tini graduation baoh panda nrao joto no bo video snam se, ar baoh panda nrao joto no khakchang ha, nrao bo video no naimo ni baoh panda wo.